Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak Arif sebagai dosen pengampu mata kuliah pemeriksaan akuntansi 1 kelas L. Jadi kami dari kelompok 4 izin untuk mempresentasikan hasil diskusi kami, yaitu review materi pertemuan dari minggu ke-9 sampai ke-15. Nah, sebelum itu izinkan kami untuk memperkenalkan diri. Yang pertama, saya sendiri, nama saya Afia Aziza dengan NPM Mahir 108, dan rekan-rekan saya ada Zulham Muhammad dengan NPM Mahir 056. Untuk selanjutnya di sini ada Meltia Billah yang dengan MPM Mahir 089, dan yang terakhir ada Rizka Luciani Ananda dengan MPM Mahir 113. Sekarang saya akan membahas mengenai salah satu fase paling krusial dalam siklus audit, yaitu perencanaan audit dan materialitas serta prosedur audit yang merujuk pada buku Arens chapter 8. Sebelum masuk ke teknis, kita perlu bertanya, mengapa audit harus direncanakan dengan sangat teliti? Nah, ada 3 alasan utama. Yang pertama, agar kita bisa memperoleh bukti kompeten yang cukup untuk meminimalkan risiko hukum. Yang kedua, agar biaya audit tetap wajar sehingga firma kita tetap kompetitif. Dan yang ketiga, untuk menghindari kesalahpahaman dengan klien mengenai waktu pelaksanaan dan ruang lingkup pekerjaan. Lalu, mengenai penerimaan klien dan perencanaan awal. Fase awal dimulai dengan memutuskan apakah kita akan menerima klien baru ini atau melanjutkan hubungan dengan klien lama. Nah, kita harus melakukan investigasi terutama pada integritas manajemen. Standar audit juga mewajibkan kita berkomunikasi dengan auditor terdahulu untuk mengetahui apakah ada masalah di masa lalu. Jika sepakat, kita akan meresmikannya dengan engagement letter atau surat perikatan yang berisi kontrak tanggung jawab antara kita sebagai auditor dan manajemen klien. Auditor tidak bisa mengaudit apa yang tidak mereka pahami. Kita harus melihat konteks industri klien. Apakah industrinya sangat krisis? Apakah ada aturan akuntansi khusus? Nah, kita juga harus melakukan tur fisik ke pabrik atau kantor klien untuk melihat operasi secara langsung dan mengidentifikasi pihak-pihak berrelasi agar tidak terjadi transaksi gelap yang tidak diungkapkan. Lalu mengenai prosedur analitikal awal. Di tahap perencanaan, kita menggunakan prosedur analitis untuk melihat potret kesehatan keuangan klien melalui rasio. Misalnya, jika kita melihat inventory turnover klien jauh lebih rendah daripada rata-rata industri, ini adalah sinyal peringatan atau red flag. Auditor akan menandai area ini sebagai area risiko tinggi yang memerlukan pemeriksaan lebih mendalam nanti. Sekarang kita masuk ke konsep materialitas. Sederhananya, materialitas adalah ambang batas nilai salah saji yang dapat mengubah keputusan pengguna laporan keuangan. Sebagai auditor, tanggung jawab kita bukan menemukan kesalahan hingga ke rupiah terakhir, melainkan memastikan tidak ada kesalahan material yang menyesatkan pembaca laporan. Nah, penerapan materialitas dibagi menjadi 5 langkah. Langkah yang pertama dan yang kedua dilakukan saat perencanaan, yaitu menentukan nilai materialitas secara keseluruhan dan mengalokasikannya ke tiap akun. Langkah ketiga hingga kelima dilakukan di akhir audit, di mana kita mengestimasi total salah saji dan membandingkannya kembali dengan ambang batas awal yang kita buat untuk memutuskan apakah laporan keuangan ini wajar atau tidak. Berikutnya mengenai pertimbangan awal materialitas. Bagaimana sih kita menentukan angkanya? Nah, kita menentukan dengan menggunakan benchmark. Untuk perusahaan komersial biasanya kita menggunakan 3 hingga 6% dari laba sebelum pajak. Namun, kita juga harus melihat faktor kualitatif. Salah saji yang kecil secara nilai bisa menjadi material jika itu menyebabkan perusahaan melanggar kontrak utang bank. Lalu, materialitas laporan keuangan dan saldo akun. Penting untuk membedakan dua istilah ini. Yang pertama, overall materiality.
adalah batas untuk seluruh laporan keuangan, namun saat mengaudit per akun kita menggunakan performance materiality yang nilainya lebih kecil, biasanya 50 hingga 75% dari total. Tujuannya adalah sebagai bantalan agar jika ada kesalahan kecil di banyak akun, totalnya tidak akan langsung melewati batas materialitas keseluruhan. Nah, yang terakhir mengenai hubungan materialitas dan bukti audit. Ini adalah aturan emas dalam audit. Hubungan antara materialitas dan bukti audit adalah terbalik. Jika kita menetapkan nilai materialitas yang rendah, misalnya 10 juta, berarti kita sangat pelit terhadap kesalahan, sehingga kita butuh bukti yang sangat banyak. Sebaliknya, jika materialitas tinggi, jumlah bukti yang diperlukan akan relatif lebih sedikit. Baik, sebelumnya perkenalkan, nama saya Zula Muhammad Rizky dengan NPM 240.130.10056. Kali ini saya akan menjelaskan materi pertemuan 10 terkait perancangan dan pengujian sistem pengendalian internal dalam audit yang dijelaskan dalam chapter 11 dan 12. Kemudian apa sih tujuan dari pengendalian internal itu? Yang pertama di sini adalah untuk keandalan pelaporan. Jadi untuk memastikan laporan keuangan disajikan secara wajar sesuai dengan standar akuntansi yang berlaku, seperti misalnya GAAP atau IFRS, demi menjaga kepercayaan pemangku kepentingan. Kemudian yang kedua, efisiensi dan efektivitas. Untuk mengoptimalkan penggunaan aset dan sumber daya entitas secara ekonomis serta melindungi aset dari kerugian akibat kecurangan atau pemborosan. Kemudian yang ketiga, untuk kepatuhan regulasi dengan mematuhi hukum, peraturan pemerintah, ketentuan perpajakan, serta persyaratan Sarbanes-Oxley atau SOX Section 404 bagi perusahaan publik. Kemudian terkait tanggung jawab manajemen dan auditor terkait pengendalian internal. Yang pertama, kewajiban manajemen adalah untuk mendesain struktur dengan merancang sistem kontrol yang komprehensif. Kemudian menilai efektivitas seperti mengeluarkan pernyataan formal tahunan mengenai kualitas kontrol yang dijelaskan dalam SOX 404A. Untuk kewajiban auditor yaitu adalah memahami kontrol dengan memahami desain sistem internal kontrol klien. Kemudian menyatakan opini independen seperti memberikan opini formal tentang keandalan kontrol internal yang dijelaskan dalam SOX 404B. Kemudian terkait keyakinan memadai dan batasan inherent. Yang pertama terkait keyakinan memadai yaitu terkait reasonable assurance. Jadi sistem itu dirancang bukan untuk memberikan keyakinan mutlak. Manajemen itu selalu membandingkan antara analisis biaya dengan manfaat atau cost benefit analysis sebelum mengimplementasikan kontrol. Kemudian untuk batasan inherent, jadi sistem itu tidak pernah sempurna karena faktor manusia seperti kelalaian, kesalahan penilaian, kolusi antar staf, atau tindakan bypass oleh jajaran direksi atau management override. Selanjutnya, mengenai komponen KOSO framework dalam pengendalian internal. Jadi di KOSO ini ada 5 komponen utama kerangka kerjanya. Yang pertama ada lingkungan. Jadi tone at the top, menetapkan dasar etika, struktur organisasi, dan tanggung jawab tata kelola. Kemudian yang kedua, penilaian risiko. Jadi seperti identifikasi dan analisis proaktif terhadap risiko bisnis yang berpotensi menghalangi target perusahaan. Kemudian yang ketiga, aktivitas. Jadi kebijakan dan tindakan nyata seperti otorisasi dan pemisahan tugas untuk memitigasi risiko. Kemudian yang keempat, informasi. Jadi sistem komunikasi internal dan eksternal yang menjamin data penting terdistribusi tepat waktu. Kemudian yang kelima, pemantauan. Jadi mengevaluasi berkelanjutan atas berjalannya sistem kontrol untuk perbaikan jangka panjang. Kemudian aktivitas pengendalian kunnya itu terkait pemisahan tugas atau segregation
delegation of duties dengan menghindari satu individu memegang kendali otorisasi, pencatatan, dan penyimpanan fisik sekaligus. Dan yang kedua, otorisasi transaksi yang tetap. Otorisasi transaksi yang tepat. Jadi dengan transaksi harus disetujui sesuai limitasi kebijakan, baik otorisasi umum maupun spesifik. Kemudian dokumen yang memadai. Jadi formulir itu bernomor urut tercetak untuk memastikan asersi kelengkapan. Kemudian yang keempat, review independen. Jadi harus adanya verifikasi internal yang konsisten terhadap keandalan pengolahan data keuangan. Jadi jika aktivitas pengadilan kunci ini dilakukan semua, maka tata kelola di dalam perusahaan itu akan lebih baik dan efisien maupun efektif. Kemudian penilaian terhadap risiko pengendalian. Jadi proses penilaian risiko pengendalian itu yang pertama memahami desain dengan mempelajari dokumentasi sistem kontrol klien lewat flowchart, kuesioner, atau narasi rinci. Kemudian yang kedua, hubungan kontrol, menghubungkan kontrol utama key controls dengan asersi tujuan audit yang spesifik. Kemudian yang ketiga, evaluasi defisiensi dengan mengidentifikasi kelemahan desain atau operasional kontrol yang berpotensi memicu salah saji. Kemudian yang keempat, tentukan level risiko, menentukan tingkat risiko akhir low, medium, high menggunakan matriks risiko pengendalian. Selanjutnya mengenai klasifikasi defisiensi pengendalian internal. Jadi defisiensi kontrol itu kegagalan sistem desain atau operasional untuk mendeteksi atau mencegah terjadinya salah saji secara tepat waktu. Kemudian defisiensi signifikan, ini defisiensi tingkat menengah yang memerlukan perhatian khusus dari komite audit dan pihak yang bertanggung jawab atas tata kelola. Untuk kelemahan material ini merupakan kelemahan fatal di mana ada kemungkinan besar salah satu material laporan keuangan tidak terdeteksi secara dini. Kemudian pengujian pengendalian. Jadi ada 4 metode pengujian pengendalian. Yang pertama ada wawancara atau inquiry dengan bertanya langsung kepada personel klien terkait prosedur pengendalian yang berlaku. Kemudian yang kedua ada inspeksi dokumen dengan memeriksa dokumen pengesahan, tanda tangan persetujuan atau tidak validasi lainnya. Kemudian yang ketiga ada observasi dengan mengamati secara langsung pelaksanaan operasional pengendalian di lapangan oleh staf klien. Yang keempat ada pelaksanaan ulang atau re-performance, ini dengan mengulangi langkah komputasi atau aktivitas yang dilakukan sistem atau karyawan. Kemudian pengendalian khusus terkait teknologi informasi atau TI. Yang pertama ada IT General Controls atau ITGC. Ini adalah pengendalian yang berlaku secara global dan menyeluruh untuk infrastruktur fungsi TI organisasi. Dan bagian kedua ada Access Management. Ini berupa sandi, autentikasi 2 faktor, dan firewall. Dan ada System Change. Ini manajemen perubahan program teruji di non-production. Dan yang kedua ada IT Application Controls. Ini merupakan pengendalian terotomatisasi yang tertanam di aplikasi proses bisnis tertentu. Yang pertama ada seperti sistemnya ada input controls. Ini terkait pengujian limitasi nominal dan validitas form pengisian. Kemudian ada sistem processing dan output. Ini merupakan pengecekan otomatis mandiri oleh software akuntansi. Selanjutnya pelaporan terhadap pengendalian internal. Jadi dalam audit terintegrasi, auditor ini menerbitkan 2 laporan ya. Nah untuk laporan keuangan itu seperti yang kita kenal itu ada 5 jenis opini. Nah namun khusus untuk laporan pengendalian internal atau ICFR, secara mendasar ini standar PCAOB hanya menyediakan 3 kategori utama. Opini karena tidak mengenal konsep wajar dengan pengecualian. Nah meski begitu, auditor itu tetap dapat menerbitkan opini wajar tanpa pengecualian dengan paragraf penjelas jika terdapat kondisi seperti pembacaan ruang lingkup pada unit bisnis yang baru diakuisisi. Nah, jadi jenis opini auditor ini yang pertama adalah wajar dan pengecualian atau unqualified. Jadi kondisi pengendalian yang ditemukan di unit itu seperti tidak ditemukan kelemahan internal dalam desain dan operasional kontrol internal pada akhir periode fiskal. Kemudian yang kedua ada opini tidak wajar atau adverse. Ini terdapat 1 atau lebih kelemahan material atau material weakness yang berhasil diidentifikasi dan belum diremediasi. Dan yang ketiga ada penolakan memberikan opini atau disclaimer.
Ini auditor mengalami pembatasan ruang lingkup kerja atau scope limitation yang signifikan sehingga bukti memadai tidak diperoleh. Baik, untuk selanjutnya di sini saya akan menjelaskan chapter 7 yaitu tentang kertas kerja pemeriksaan dan juga bukti audit. Nah, untuk yang pertama di sini ada kertas kerja pemeriksaan. Jadi, definisi dari kertas kerja sendiri atau yang disebut dengan audit working papers itu adalah dokumen yang dimana itu disusun dan juga dikumpulkan oleh auditor selama proses audit berlangsung. Jadi, dokumen ini itu berfungsi sebagai bukti bahwa audit itu telah dilaksanakan sesuai dengan standar audit yang berlaku. Nah, selain itu, kertas kerja ini juga menjadi dasar bagi auditor dalam menyusun kesimpulan dan memberikan opini atas laporan keuangan yang diperiksa. Nah, untuk selanjutnya, di sini terdapat dua jenis kertas kerja pemeriksaan. Yang pertama ada kertas kerja permanen atau permanent file, dan yang kedua ada kertas kerja tahun berjalan atau current file. Nah, untuk yang pertama, kertas kerja permanen. Jadi, kertas kerja ini tuh berisi informasi yang manfaatnya itu tidak hanya untuk audit tahun berjalan, tapi juga untuk audit pada periode berikutnya. Nah, contohnya adalah akta pendirian perusahaan, struktur organisasi, kontrak jangka panjang, serta kebijakan akuntansi perusahaan. Nah, untuk jenis yang kedua ada kertas kerja tahun berjalan atau current file, yang dimana kertas kerja ini itu berisi dokumentasi yang berkaitan dengan audit pada periode yang sedang diperiksa. Nah, contohnya sendiri itu meliputi ada program audit, konfirmasi piutang, hasil pengujian transaksi, dan juga laporan keuangan tahun berjalan. Nah, selain menyusun kertas kerja, si auditor itu juga harus melakukan berbagai analisis untuk memahami kondisi perusahaan dan mengidentifikasi area yang beresiko. Nah, analisis tersebut meliputi analisis tren dari tahun ke tahun untuk melihat perkembangan perusahaan, analisis rasio keuangan untuk menilai kinerja dan kondisi keuangan, perbandingan antara realisasi dan juga anggaran, analisis hubungan antar akun, analisis perubahan saldo akun yang signifikan, serta evaluasi kewajaran laporan keuangan secara keseluruhan. Nah, melalui berbagai analisis tersebut, auditor itu dapat menentukan area yang memerlukan perhatian lebih dan merancang prosedur audit yang tepat sehingga hasil audit itu menjadi lebih efektif. Nah, untuk yang pertama untuk selanjutnya di sini ada tujuan dibuatnya kertas kerja pemeriksaan. Nah, jadi kertas kerja pemeriksaan ini itu memiliki peran yang sangat penting dalam proses audit. Nah, tujuan utamanya itu adalah sebagai bukti bahwa auditor itu telah melaksanakan pemeriksaan audit itu sesuai standar yang sudah berlaku. Nah, selain itu, kertas kerja itu berfungsi sebagai dasar dalam perencanaan audit. Jadi, auditor itu menggunakan informasi yang terdapat dalam kertas kerja itu untuk menentukan prosedur audit yang akan dilakukan dan juga area yang memerlukan perhatian lebih lanjut. Nah, untuk selanjutnya ada kertas kerja juga digunakan untuk mendokumentasikan seluruh prosedur audit yang telah dilaksanakan beserta hasil yang diperoleh. Nah, dengan demikian auditor itu memiliki catatan yang lebih jelas mengenai proses pemeriksaan yang telah dilakukan. Nah, tujuan lainnya adalah menyimpan bukti audit yang diperoleh selama pemeriksaan. Bukti tersebut nantinya itu akan digunakan sebagai dasar dalam menarik kesimpulan dan memberikan opini atas laporan keuangan perusahaan. Nah, kertas kerja itu juga membantu proses supervisi dan review oleh auditor senior maupun partner. Jadi melalui dokumentasi yang lengkap, mereka itu juga dapat menilai apakah prosedur audit telah dilaksanakan dengan tepat dan memadai. Nah, selain itu, kertas kerja itu dapat menjadi referensi untuk audit pada periode berikutnya dan memberikan perlindungan hukum apabila di kemudian hari itu terjadi sengketa ataupun masalah terkait hasil audit. Nah, yang kedua di sini itu ada kriteria pembuatan kertas kerja pemeriksaan yang baik. Nah,
Agar dapat memberikan manfaat yang maksimal, kertas kerja itu harus memenuhi beberapa kriteria. Yang pertama ada lengkap, yang dimana artinya itu memuat seluruh informasi yang diperlukan untuk mendukung kesimpulan auditor. Nah, yang kedua, di sini itu harus jelas. Jadi sehingga mudah dipahami oleh auditor lain yang melakukan review. Yang ketiga ada rapi dan sistematis, yang dimana itu bertujuan agar memudahkan proses pencarian dan penelusuran informasi. Yang keempat ada akurat, yang dimana berisi data yang benar dan dapat dipercaya. Yang kelima ada relevan, yang dimana itu hanya mencantumkan informasi yang berkaitan dengan tujuan audit. Yang keenam ada memiliki referensi silang, sehingga hubungan antar dokumen itu dapat ditelusuri dan dengan mudah. Dan yang terakhir ada tepat waktu, yang dimana disusun segera setelah prosedur audit dilakukan agar informasi yang dicatat itu tetap akurat dan lengkap. Dan yang ketiga di sini ada status kepemilikan dan penyimpanan kertas kerja pemeriksaan. Jadi dari sisi kepemilikan, kertas kerja audit itu merupakan milik auditor atau KAP yang melakukan pemeriksaan. Jadi meskipun berisi informasi perusahaan klien, hak atas dokumen tersebut tetap berada pada auditor karena merupakan hasil pekerjaan profesional yang dilakukan selama proses audit. Nah, namun demikian auditor itu tetap memiliki kewajiban untuk menjaga kerahasiaan informasi yang terdapat dalam kertas kerja yang sesuai dengan kode etik profesi dan standar audit. Nah, untuk saat ini banyak KAP itu telah menggunakan sistem penyimpanan elektronik atau electronic working papers, yang penggunaan sistem ini itu bertujuan untuk meningkatkan keamanan, efisiensi, serta kemudahan dalam penyimpanan dan. Nah, untuk selanjutnya di sini ada tujuan dibuatnya kertas. Nah, untuk selanjutnya di slide ini saya akan menjelaskan mengenai bukti audit, yang dimana yaitu dasar utama yang digunakan auditor untuk memberikan opini atas laporan keuangan perusahaan. Jadi bukti audit ini itu adalah seluruh informasi yang dikumpulkan auditor untuk menilai apakah laporan keuangan yang telah disajikan oleh perusahaan itu sudah wajar atau sesuai dengan standar yang berlaku. Jadi semakin baik kualitas bukti audit yang diperoleh, maka semakin kuat juga dasar auditor dalam menarik kesimpulan audit. Yang pertama di sini terdapat karakteristik bukti audit yang baik. Jadi bukti audit itu harus memenuhi 4 unsur utama, yaitu yang pertama ada cukup atau sufficiency, yang artinya jumlah bukti yang diperoleh itu harus memadai untuk mendukung kesimpulan auditor. Yang kedua ada tepat atau appropriateness, yaitu bukti harus relevan dan dapat diandalkan. Yang ketiga ada relevan, yang artinya bukti itu memiliki hubungan langsung dengan tujuan audit yang sedang dilakukan. Yang keempat atau yang terakhir di sini ada andal atau disebut dengan reliability, yang dimana bukti berasal dari sumber yang dapat dipercaya seperti dokumen resmi atau konfirmasi dari pihak ketiga. Nah, selanjutnya di sini auditor itu juga harus membuat keputusan atas bukti audit yang akan dikumpulkan. Dalam proses ini, auditor itu harus mempertimbangkan beberapa hal, yaitu prosedur audit yang akan digunakan, ukuran sampel yang diperiksa, item atau transaksi yang dipilih untuk diuji, dan yang terakhir ada waktu pelaksanaan prosedur audit. Jadi keputusan tersebut itu penting untuk memastikan proses audit itu berjalan dengan efektif dan efisien. Nah, untuk berikutnya di sini adalah jenis-jenis bukti audit yang umum digunakan oleh auditor. Yang pertama ada pemeriksaan fisik, yaitu pemeriksaan langsung terhadap aset perusahaan, seperti contohnya itu ada kas, persediaan, atau aset tetap. Yang kedua ada konfirmasi, yaitu memperoleh informasi langsung dari pihak ketiga, misalnya konfirmasi saldo piutang kepada pelanggan atau saldo utang kepada pemasok. Yang ketiga ada dokumen atau inspeksi, yaitu pemeriksaan terhadap dokumen dan catatan perusahaan seperti faktur, kontrak, dan juga
bukti transaksi. Yang keempat ada observasi, yaitu mengamati secara langsung aktivitas atau prosedur yang dilakukan oleh perusahaan. Yang kelima ada inquiry atau permintaan keterangan, yaitu memperoleh informasi melalui wawancara atau tanya jawab dengan manajemen ataupun karyawan. Yang kedua ada rekalkulasi, yaitu menghitung ulang data atau perhitungan yang dibuat oleh klien untuk memastikan keakuratannya. Yang ketujuh ada pelaksanaan kembali atau reperformance, yaitu auditor itu mengulangi suatu prosedur yang telah dilakukan perusahaan untuk memverifikasi hasilnya. Yang kedelapan ada prosedur analytical, yaitu analisis hubungan antar akun, tren keuangan, atau rasio untuk mengidentifikasi kemungkinan salah saji. Yang kesembilan ada audit berbantuan komputer atau disebut dengan computer assisted audit teknik atau CATS, yaitu penggunaan perangkat lunak audit untuk menganalisis data dalam jumlah besar secara lebih akurat dan cepat. Nah, yang ke-10 di sini ada tracing, yaitu menelusuri transaksi dari dokumen sumber menuju pencatatan akuntansi guna untuk menguji kelengkapan pencatatan. Yang terakhir di sini ada vouching, yaitu menelusuri transaksi dari catatan akuntansi kembali ke dokumen sumber untuk memastikan keberadaan dan keabsahan transaksi tersebut. Nah, dari berbagai jenis audit bukti audit ini, auditor itu biasanya menggunakan kombinasi beberapa prosedur agar memperoleh bukti audit yang cukup dan tepat sebagai dasar dalam memberikan opini. Nah, untuk selanjutnya di slide ini untuk yang terakhir di sini ada mengenai prosedur analytical, yaitu salah satu teknik yang sering digunakan auditor itu dalam mengumpulkan dan mengevaluasi bukti audit. Jadi secara umum sendiri prosedur analytical ini adalah teknik audit yang digunakan untuk mengevaluasi informasi keuangan melalui analisis hubungan yang logis dan juga wajar antara data keuangan maupun data non-keuangan. Jadi dengan prosedur ini, auditor itu dapat mengidentifikasi area yang memerlukan perhatian lebih tanpa harus langsung melakukan pemeriksaan secara rinci. Jadi selanjutnya di sini terdapat beberapa tujuan dari prosedur analytical, yaitu yang pertama memahami kondisi dari dan juga bisnis klien secara lebih baik. Yang kedua ada mengidentifikasi area atau akun yang memiliki resiko salah saji tinggi. Yang ketiga ada menilai kewajaran saldo akun dan transaksi yang dilaporkan. Yang keempat ada membantu auditor dalam perencanaan audit. Yang kelima ada mendukung kesimpulan audit yang akan dibuat. Jadi karena itu prosedur analytical ini sering digunakan pada tahap perencanaan, pelaksanaan maupun penyelesaian audit. Nah, untuk berikutnya di sini ada bentuk-bentuk prosedur analytical yang umum digunakan oleh auditor. Yang pertama ada analisis tren, yang dimana analisis ini itu membandingkan data keuangan antar periode untuk melihat pola kenaikan atau penurunan yang tidak biasa. Yang kedua ada analisis rasio, yaitu menggunakan rasio keuangan untuk menilai kondisi perusahaan. Nah, beberapa rasio yang sering digunakan antara lain ada current ratio, yang dimana ini untuk menilai kemampuan perusahaan memenuhi kewajiban jangka pendek. Yang kedua ada quick ratio, yang dimana ini untuk mengukur likuiditas tanpa memperhitungkan persediaan. Yang keempat ada gross profit margin, ini untuk melihat tingkat laba kotor perusahaan. Yang keempat ada return on asset atau ROA, untuk mengukur kemampuan aset menghasilkan laba. Yang ketiga ada perbandingan dengan industri, yaitu membandingkan kinerja perusahaan dengan rata-rata atau standar industri yang sama. Dan yang keempat ada perbandingan dengan anggaran, yaitu membandingkan realisasi kinerja perusahaan dengan target atau anggaran yang telah ditetapkan sebelumnya. Selain itu, membantu auditor dalam analisis prosedur analytical ini juga memiliki beberapa manfaat, yaitu menghemat waktu audit karena di sini itu dapat mengidentifikasi area penting secara cepat. Yang kedua, membantu menemukan penyimpangan atau ketidakwajaran lebih awal. Yang keempat, ada membantu auditor menentukan
fokus pengujian lebih lanjut, dan yang terakhir ada meningkatkan efektivitas dan efisiensi proses audit. Nah, namun demikian prosedur analytical juga memiliki beberapa keterbatasan. Yang pertama ada hasil analisis tidak selalu dapat mendeteksi seluruh bentuk salah saji. Yang kedua, keandalannya itu sangat bergantung pada kualitas dan kelengkapan data yang digunakan. Dan yang terakhir itu ada temuan dari prosedur analytical ini itu tetap perlu didukung oleh bukti audit lainnya sebelum auditor itu dapat meraih kesimpulan. Nah, oleh karena itu, meskipun prosedur analytical ini merupakan alat yang sangat berguna dalam audit, nah auditor itu harus tetap mengombinasikannya dengan prosedur audit lain. Seperti contohnya ada inspeksi, konfirmasi, observasi, maupun pengujian rinci agar memperoleh bukti audit. Nah, untuk yang terakhir di sini Baik, di sini saya akan menjelaskan mengenai digitalisasi dalam proses audit. Selanjutnya kita mulai dari pertanyaan mendasar dulu, kenapa sih audit itu harus bertransformasi? Bertransformasi dari zaman sebelumnya ke zaman yang lebih modern. Nah, di dunia bisnis hari ini itu bergerak sangat cepat. Perusahaan itu menghasilkan data dalam jumlah yang luar biasa, besar setiap harinya, dari yang sebelumnya sedikit menjadi yang lebih besar sekarang transaksinya. Nah, laporan seperti transaksi, laporan, kontrak, dan berbagai dokumen digital lainnya. Nah, kalau auditor itu masih bekerja dengan cara yang lama, memeriksa dokumen satu persatu secara manual, cara yang lama, itu audit itu tidak akan pernah bisa mengikuti laporan, mengikuti kecepatan dan kompleksitas bisnis modern saat ini. Nah, di bab ini, secara tegas menyatakan bahwa profesi audit itu saat ini semakin masif menggunakan audit data analytics dan teknologi canggih untuk meningkatkan kualitas sekaligus efisiensi audit. Nah, inilah titik tolak mengapa kita perlu memahami digitalisasi dalam proses audit ini. Lalu, apa sebenarnya yang dimaksud dengan audit data analytics atau yang bisa disingkat ADA? Secara sederhana, ADA itu adalah penggunaan teknologi dan analisis data dalam proses audit untuk meningkatkan kualitas dan efisiensi pemeriksaan. Nah, kalau dulu auditor mengambil sampel 100 transaksi dari 10.000 transaksi yang ada, sekarang dengan adanya ADA ini, auditor itu bisa memeriksa semua sebesar 10.000 transaksi itu sekaligus, tidak ada yang terlewat. Nah, ada beberapa tools yang umum digunakan, yaitu antara lain ASL, ACL, dan ASACL, dan IDEA untuk menganalisis data berskala besar. Nah, Excel untuk menganalisis dataset yang lebih sederhana. Kemudian ada Tableau untuk memvisualisasikan temuan audit agar lebih mudah dipahami. Selanjutnya membicarakan mengenai CPA evolution atau perubahan peran auditor di era digital atau di era yang sekarang. Nah, mulai Januari 2024, ujian lisensi CPA itu diperbarui dengan pendekatan core and disciplines yang secara eksplisit mengakui bahwa peran CPA telah berubah dan membutuhkan penguasaan teknologi yang lebih mendalam. Nah, berbicara tentang CPA evolution, ini adalah pembaruan besar. Nah, ini mengakui secara resmi bahwa peran auditor itu telah berubah mulai sekarang. Mulai sekarang, seorang CPA itu tidak cukup untuk memahami akuntansi dan standar audit saja, melainkan ada komponen baru yang wajib dikuasai, yaitu information system dan controls. Ini mencakup IT governance, penilaian risiko sistem informasi, pengujian pengendalian berbasis teknologi, serta pemahaman mendalam atas SOC engagements. Nah, pesannya jelas, auditor masa kini wajib melekat teknologi, kalau tidak,
mereka akan tertinggal dari auditor-auditor yang lain. Selanjutnya, sekarang kita lihat bagaimana ADA ini diterapkan secara konkret di setiap fase audit. Nah, ada 3 fase. Yang pertama, fase perencanaan, di mana auditor ini menggunakan data analytics untuk memahami bisnis klien jauh lebih dalam dibanding sebelumnya. Dengan menganalisis data historis dan tren, auditor ini bisa mengidentifikasi area yang paling berisiko sejak awal, sehingga sumber daya bisa difokuskan ke tempat yang paling kritis. Kemudian lanjut ke fase yang kedua, yaitu fase pelaksanaan, yang di sini kekuatan terbesar ada. Nah, auditor ini tidak lagi terbatas pada sampel kecil, mereka bisa menguji seluruh populasi data, bahkan kayak 100% transaksinya. Bayangkan kalau ada satu transaksi anomali di antara jutaan data, ada ini bisa menemukannya. Nah, sesuatu yang hampir mustahil dilakukan dengan cara yang manual kan. Kemudian yang terakhir, kita masuk ke fase penyelesaian. Nah, fase ini merupakan hasil analisis data membantu auditor menarik kesimpulan yang lebih akurat dan mendokumentasikan temuan secara lebih sistematis. Nah, laporan yang dihasilkan menjadi lebih andal dan dapat dipertanggungjawabkan. Baik, di sini saya akan membahas mengenai perbedaan audit konvensional dan audit digital. Nah, di bagian audit konvensional ini, kita melihat dari sisi cakupan data. Nah, audit konvensional ini masih berbasis sampling, jadi dia memeriksa tidak secara menyeluruh, secara populasi. Kemudian dari sisi deteksi anomali, itu juga terbatas pada sampel yang dipilih. Jadi sampelnya itu tidak secara menyeluruh. Kemudian efisiensi waktunya itu relatif lambat juga karena belum adanya digital yang mampu menunjang proses audit. Kemudian ada human error karena menggunakan sampel dan tidak menggunakan digital atau IT yang lebih modern, maka human error ini memiliki risiko yang lebih tinggi. Kemudian ada kualitas bukti. Di sini audit konvensional ini bergantung pada kualitas sampel. Jadi kalau sampelnya ini emang bagus, ketika dikoreksi, maka kualitasnya juga bagus. Jadi kualitas bukti ini bergantung pada kualitas sampelnya. Kemudian di bagian audit digital atau menggunakan ADA, ini lebih modern, lebih digital, lebih menggunakan teknologi yang lebih terkini. Dari sisi cakupan data, seluruh populasi ini data 100% coverage karena bisa menyeluruh populasinya. Kemudian dari deteksi anomali ini lebih akurat dan menyeluruh tadi karena sudah menggunakan digital. Kemudian efisiensi waktu jauh lebih efisien dan lebih cepat dibanding audit konvensional karena menggunakan IT tadi. Kemudian human error-nya risikonya lebih rendah karena manusia dan teknologi jauh lebih teliti teknologi karena manusia akan memiliki karakter. Jadi lebih audit digital ini lebih rendah risikonya. Kemudian ada kualitas bukti audit ini berbasis data lengkap. Jadi dia itu kualitasnya jauh lebih baik dibanding audit konvensional. Baik, sekian presentasi dari kelompok kami. Mohon maaf bila ada salah kata maupun kurang dalam penyampaian. Wassalamualaikum. Baik, sekian presentasi dari kelompok